Ay, ay, ya, baby. Ay, ay, ya, baby. Ay, ay, ya. That's your boy right here. Come on, yeah. I got go, yeah. Tali putus tiba-tiba, ko tra pernah kasih tahu sedikit aba-aba. Ko pergi dengan dia, kasih dasar. Serius bukan main, hati hancur lihat ko ya. Sa mau tanya sebenarnya kenapakah? Sayang, sa pu salah itu di manakah? Bilang supaya sa juga bisa mengerti. Tapi ko tara jawab sa pu hati yang sedih. Ko bikin macam sa tra pernah kasih ko bahagia. Pigi dengan dia tanpa pamit dengan saya. Sa lihat dalam IG kam pu foto, ih bahaya. Sa tra sangka dan sa tidak percaya. Sampai kapan baru nanti ko bisa kembali? Sa tunggu ko, hanya ko sampai ko di sini. Aduh, sungguh mati ko su tara bale lagi. Yes, Y, sapa yang bisa hapus sedih? Ko su dengan dia baru sa deng siapa? Kalau sa rindu polo nanti bagaimana? Apa ko bisa bale lagi deng sa? Aduh, susah sih, yo memang susah. Mama bilang sa cari yang lain saja. Jujur sa tra bisa karena sa ni cinta. Jika memang de yang pu kuasa, terima kasih honey sudah pernah singgah. Aduh sayang oh, sayang oh. Oh, yeah. Sayang, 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 ko di mana? Kalau su senang, jang lupa bilang. Ko su dengan dia baru sa deng siapa? Kalau sa rindu polo nanti bagaimana? Apa ko bisa bale lagi deng sa? Aduh, susah sih, yo memang susah. Mama bilang sa cari yang lain saja. Jujur sa tra bisa karena sa ni cinta. Jika memang de yang pu kuasa, terima kasih honey sudah pernah singgah. Ko su dengan dia baru sa deng siapa? Kalau sa rindu polo nanti bagaimana? Apa ko bisa bale lagi deng sa? Aduh, susah sih, yo memang susah. Mama bilang sa cari yang lain saja. Jujur sa tra bisa karena sa ni cinta. Jika memang de yang pu kuasa, terima kasih honey sudah pernah singgah.